Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Нюргуяна. Основными продуктами якутов являются мясо, рыба и молочные изделия. Они вкусны, питательны и аппетитны. Как раз то, что нужно на севере. Итак, наша сегодняшняя тема передачи – мясные блюда. Эт, үүт, балык бу саха төрүт аһылыга буолаллар. Саха төрүт аһылыга биһиги тыйыс тымныы дойдубутугар олус туһалааҕынан, иҥэмтэлээҕинэн уонна минньигэһинэн биллэр. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ эт аһылыктар. Ону тэҥэ тардыылаах аат тылы үөрэтиэхпит. И в сегодняшней нашей передаче пришли учить студентки Ксюша и Алена. Они сегодня вместе с нами будут учить якутский язык. Ол курдук бүгүҥҥү биэриэбитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ Ксюша уонна Алена кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ туора туран хаалбакка саха тылын үөрэтин диэн ыҥырабын. Сылгы этэ – конина, убаһа этэ – жеребятина, быар – печень, тоҥ – мерзлый холодный, кыспыт балык – строганина, сиикэй – сырой, хаан – якутская кровяная колбаса, ойоҕос – ребра отварные, харта – вареные потроха, үөрэ мин – похлебка из потрохов, Күндү, дорогой. Ураты, особенный. Үөлбүт мунду, шашлык из гальяна. Буспут, вареный отварной. Дырыһааҥкы, студень. Тоҥ быар, замороженная печень. Буспут тыл, отварной язык. Сили, костный мозг трубчатой кости. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют новые слова вместе с притяжательным именем. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбыт уонна тардыылаах аат тыл этиигэ хайдах сөпкө туттулларын тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүм. Добрый день, дорогие телезрители! Сейчас мы вам покажем, как правильно используется в предложении притяжательное имя вместе с новыми словами. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна тардыылаах аат тылы этиигэ сөпкө киллэрэн кылгастык оонньоон көрдөрүөхпүт. Эн тугу сиигиний? Маарын сарсыарда ийэм буһарбыт хааһытын сиэммин, хата аччыктаабатахха дылыбын. Убаһатын сиэхпин баҕардым. Онон ону уонна үөрэ миинин иһэм. Эбэм үөрэ миинин олус минньигэс гына өрөөччү. Киһиним сырдаҥҥын, мин эмиэ үөрэ миинин кытта лэппиэскэ ылар эбиппин. Дойдум аһын аҕыннахпына манна кэлэн аһыыбын. Бырааһынньыкка дьиэ кэргэммин кытта олус үчүгэй сиргэ сылдьарбын ордоробун. Тоҥ быар, тоҥ балык сиэхпин баҕардым. Дьиэм аһын ахтыбыт эбиппин ээ. А теперь, девочки, я вам дам шесть предложений на русском языке. Эти предложения вы должны переводить на якутский язык. Хорошо? Хорошо. Угу. Пишем. Говоришь ли ты по-русски? Говоришь ли ты по-русски? Угу. Какие книги читаешь? Какие книги читаешь? Когда приходишь домой? Когда приходишь домой? Так. Что ты делаешь вечером? Что ты делаешь вечером? Угу. Вечером я много читаю. Вечером я много читаю. Угу. Я читаю по-якутски и по-русски. Я читаю по-якутски и по-русски. Угу. Все, начинаем переводить. Угу. Мин бүтүм. Бүттүн да, Лена? Ага, саҕалаары ах. Ки киэһэ тугу гынаҕын? Ага, киэһэ тугу гынаҕын? Русскую версию тоже прочитай. Ага, что ты делаешь вечером? Вечером я много читаю. Киэһэ мин элбэхи ааҕабын. Сөп. Я читаю по-якутски и по-русски. Сахалыы уонна нууччалыы ааҕабын. Молодец, Алена. Ксюша? А, говоришь ли ты по-русски? Нууччалыы саҥараҕын дуо? Какие книги читаешь? Ханнык кинигэни ааҕаҕыный? Ааҕаҕыный. Ханнык кинигэни ааҕаҕыный? Молодец. Когда приходишь домой? Дьиэҕэр хаһан кэлэҕиний? Великолепно! Вы отлично справились. Далее давайте встретимся с нашей Сандарой. Интересно, что она нам сегодня расскажет? Салгыы биһиги тииҥ мэйиибитин Сандараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ тугу кэпсиирэ буолуой? Көрүөҕүҥ эрэ Сандара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы узнаем, как переводятся якутские фразеологизмы на русском языке. Кэрээбэт кэҕэлээх өрөөбөт өтөннөөх дойду. Благодатная страна Олонхо с вечным летом и незаходящим солнцем. Кэһэкэнэ буол. Быть проученным, быть чем-либо запуганным. Бу ынах кэһэкэнэ буолан хаалан киһи чугаһаатаҕына сиргэнэр идэлээх. Кэтит кэһии изобилие, благодать, богатство. Кэтэ балык курдук кэтэ турар. Очень упрямый, стоящий на своем человек. Кучан, кучун аһа. Неожиданно и в большом количестве попавшаяся кому-либо пища. Сыа сииһибин. Мне перепадет, разживусь чем-либо. Оччоҕо хата кийииппит сыттан сыа сииһибит. Сыа-сым, сыа-саламаат курдук. Очень бережно и любовно относиться к чему-либо. Арыы сыа курдук тут. Держать что-либо очень осторожно, бережно. Ас булбат. Пользы, выгоды от этого не иметь. Ас гыммат. Легко побеждать, осиливать кого, что-либо. Ас көрбөх. Непредусмотрительный, незапасливый, сразу потребляющий добытую пищу. Ас-кэс. Терять аппетит. Ас ылбат. Быть бесславно побежденным. Потерпеть полное поражение. Аһаабыт иһитигэр холлор. Быть неблагодарным, непризнательным. Аһаҕас айахтаах. Болтливый человек – болтун. Человек, не умеющий хранить тайну. Бесструнная балалайка. Аһаҕас кулгаахтаах. Обладающий даром слышать то, что недоступно обычному человеку. Аһаҕас сарыннаах, үүттээх өттүктээх киһи. Человек, отзывчивый на нужды и просьбы других, чуткий человек. Итак, мы узнали, как переводятся якутские фразеологизмы. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Сандаро инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. Сейчас мы с вами будем читать отрывки из рассказов якутских писателей. Угу. Ксюша, начинай. Күһүн бастакы хаар түстэҕинэ, оҕолорго улахан үөрүү. Хаар түһэн, үлүктэн баран силиэ ытыадыгына, биһиги дьиэбит хайаҕаһынан таһырдьаны одьулуубут. Одуулуубут. Одуулуубут. Оччоҕуна оонньуохпутун ордук баҕарабыт. Оччоҕуна оонньуохпутун ордук баҕарабыт. Дальше Алена. Буурҕа түстэһине мин суруйан саҕынахпын кэтэчиибин. Саҕынньахпын. Саҕынньахпын кэтэчиибин. Тал кэнигитин үрдэһине сүүргэ олус чэпчэки буолар. Сүүрэргэ. Сүүрэргэ олус чэпчэки буолар. Сөп. Илиигин далаччы тутан баран дэлэрийэн эрэ эһигин. Что-что? Еще раз прочитай-ка. Или илиигин далаччы тутан баран Далаччы тутан баран. Далаччы тутан баран дэлэрийэн эрэ иһэгин. Дэлэрийэн иһэҕин. Иһэгин. Иһэҕин. Иһэгин. Аха. Маладьыастар кыргыттар. Өссө баар ду салгыы. Хар халыҥ буолан буолаҕына харынан хабдьылары оҥостубут. Онтукайбытын ох саабытынан ытыалы оонньуубут. Ытыалы? Оонньуубут. Маладьыастар кыргыттар. Бастакы холонууку диэтэххэ олус үчүгэйдик, дорҕоонноохтук аахтыгыт. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий кыргыттар? Бүгүн биһиги эт аһылыктар диэн тиэмэни кэпсээтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги эт аһылыктар диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Уонна тардыалаах тылы үөрэттибин. Саамай сөп. Уонна тардыылаах аат тылы үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему «Мясные блюда», а также повторили притяжательное имя. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыски биэриигэ көрсүөххэ диэри.